Azul. Ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer reportage-agi spécial i d-newwi di tama n Ɛin Lḥemmam, di tama n At Yeḥya, di tama n taddart n Ccix Muḥend Ulḥusin, taddart At Ḥmed, anda nerza ussan-agi iɛeddan n novembre. Donc, nerza ar dihina, nzur-d timeqbert neɣ taqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin, Ccix Muḥend Ulḥusin, i d-tettwalim akka dagini, newweḍ ar dinna, wid ibedden dinna, taddart-agi steqblen-aɣ-id akken steqblen akkit leɛbad i d-irezzun ar dinna ɣef teɣzi useggas, voilà, nerza, nekcem ar daxel tqerrabt bac ad, ar tqerrabt-nni bac ad d-nẓur, nẓur-d, umbeɛd nṣewwer-d. Nwala aṭas n wid i d-ittruḥun akkagi i tamiwin yemxalafen, imi d-newweḍ aṭas i iruḥen akkenni qelɛen, wikini mazal-iten dinna ttẓuren. Donc, nenna-yas ad wen-id-nawi les images akini n wemkan akini, d amkan anda diɣenni, akken teẓram, Ḥusin Ayt Ḥmed, yiwen n wudem n tsertit, bien sûr, iɛeddan di tmurt-nneɣ, yewwḍen leɛfu Rebbi, akka teẓram, di 2015, yenḍel rrif n tqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin, bien sûr, netta taddart akini, u diɣenni twacult n Ccix Muḥend Ulḥusin, dakini i tettwalim, takini i d waki d aẓekka-ines. Voilà, nṣewwer dinna sans problème. Llan wid yenḍlen diɣenni ɣer tama n tqerrabt-agi n Ccix Muḥend Ulḥusin, anda ttẓuren yimdanen, akka wen-id-nniɣ, ttruḥun di kul mkan. Nwala ruḥen di Tubiret, di Bgayet, voilà, waki d awal i yesres Ḥusin Ayt Ḥmed, anda yeǧǧa-d lewṣaya bac ad yenḍel i taddart-is, rrif tqerrabt-akini n Ccix Muḥend Ulḥusin, mačči anda nniḍen akken teẓram. Voilà, yura-t, yestenya-t, yestenna, donc, la recommandation-agi d-yeǧǧa mbeɛd-is, ad t-iṛḥem Rebbi. Voilà, takini, donc, i d taddart n Ccix Muḥend Ulḥusin, voilà, i ttẓurun, surtout i leɛwacer, aṭas i d-ittruḥun ar dakini, d taddart tamecṭuḥt, ɛla kulli ḥal, tettwassen deg zik, voilà, nenna-yas ad wen-id-nawi ttṣawra-kini, nettmenni ad awen-ɛeǧbent, bien sûr. Voilà, syenna nuɣal-d, nɛedda-d Ɛin Lḥemmam, nuɣal-d ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu. Ad wen-id-nernu reportage-at mbeɛd, newwi-d ttṣawar deg umkan, bien sûr, ad tent-id-nesɛeddi mbeɛd. Voilà, donc, les images n taddart n At Ḥmed, taqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin, iɣur d-rezzun, nniɣ-awen, aṭas n yimdanen i d-yettruḥun, deɛɛun deg umkan akini, wa, kul yiwen d acu d aɣbel-is i ideɛɛu, bien sûr, ad iqbel Rebbi, ncallah. Voilà, d wakka ara wen-id-iniɣ, ma d takini, d la photo souvenir n wemkan inu, win i wen-id-yewwin ttṣawra-ki. Tanemmirt-nwen, ar tufat.